Sarfum ze maribi margói, añí to Kanada táki goi, tura morgói terfalor tole. Gom gorí fek furani, ítara gom gorí fek furani ar garalla. Ekku fek furani sói no fari Kanada giyé de. Hoilla fek furani to, maincé fek furle Arkanot zabe, ítara to beci fek furani bóle te Kanada giyé de. Ei Ruhul Kainna hoidde ziba fua, ónolde cótan. Ruhul Kainna fua ítara seára sóna, gaza háiye fano. Íte fua íte asóle gaza há. Íte gaza, mod, tablet, no há de kissú nai. Ítar seára gánot honó nur asé, tuáñra deikkó né? Uggwá namazi manúic, zará Islam dormo sóthik bábe falon goré. Íte susikka hal óile dó, ítar seárar mazé Allah taala ekkán nurani báb de. Seárar bútore ekkán nurani báb táke. Ítar seárat honó nurani báb nai. Kiyá? Íte hádde Kiristanor, zadde Kiristan loi, mille de Kiristan loi. Ei Kiristanor Pitar Cebillár fúañr ítar cóto cóto sóbi. Ín prokac no goré de. Atikka íte giyé ekkán duiyán prokac óiye de Pitaijja. E Pitar cótane. To Pitar cótan loi, Ruhul Kan cótan loi, dui cótanor ham óilde Ruáingga ólore beson. Ibá óilde Ruáingga besoiya. Ónottu honó Arkanolla fek furedde no. Arkanolla honó dil hañdedde no. Arkanore funnán mari félai. Arkanore funnán mari Arkanor nam hoi bidecót zai félai. Ítare ze bidecót loi giyé, somosto modotdata hon, ei Kiristan banoinnar micon, Kiristanor mufti Cebilla. Onora Arkani, onora Arkani musolman óle, Ruhul Kan hoódde fua íbar asól gan to no fúno. Tuáñra fúinno de nohol seára, nohol gan. Ekkán añára asól ganot zaigói, tuáñrare buzái di. Ó Arakan, añí tore besi to dilam. Ó Arakan, añí tore besi to dilam, tore besi añí Kanada ailam. Kiyá moribi terfalot, kiyá moribi Arkanot, añáttu to honó sinta nai, añí aigilam boi Kanadat. Ibá óilde tar asól gan. Sára zibon tore besiyum, zikká zaiyum tor nam dóijjum, tor nam dóri dóri añí cúdu añí háiyum. Tura morgói terfalot, kiyá morgói Arkanot. Ibá óilde tar asól gan. Ibá óilde cótan. E Ruhul Kan, Muhul Kan, Ludar Kan, Bodona Kan, fuain unor bicói loi zette Arkani alem ókkole hotábatta hoil, ette onora alem ókkolor birudde hotá hoiyon. Un hoto boro cótan, un óilde Ihudi Kiristanor plane sole de. Rohingya kempot ziba Kiristanor dormo prosar gori, sohoz sorol Rohingya ókkolore tiañr lub dahái, bidecot loi zaibo de iyanor lub dahái, Kiristan banai feladde ziba Pitar Saiful. Ítar loi Ruhul Kainna loi uggúa. Ruhul Kainnare bidecot zaite, Kanada foóñsite, sorbocco gufon sohozogita zin asé, ín beggín ei Kiristanna Pitar Saiful namor cótan ibá, mane cótanor mufti. Ibá óilde Kiristanor mufti. Kiristan ítare mufti banai, BRAC Universityt fonná forai, bidecot loi zai, training di, kengori Kiristan banabi, kengori maincór loi bondú óibi, kengori Arkanna ókkolor dháke zabi, kengori ítarar durbolotar cúzug lobi. Nuwa nuwa Rohingya ókkol zun aibó, zarattu fokotot tiañ nai, zara kempot dhúki no fare, bibinno mikká táibo, ítarallá át gori, kengori ítarare Kiristan dormot liyabi, inor training di, e fua ibáre ere fataiye de. Ítar foribar, ítar baf Dhul Foir, ítar bái areggúa asé de Yasin, ítar maa baf bái boin bekkún Kiristan ói, ehóno foijjonto Kiristanot asé. Rohingya ókkolore Kiristan banar micon cúru goijjé. Uggúa Kiristan banai faille 10 lak, 5 lak, 7 lak. Tor eçé bohú Rohingyar fuasá asé, zara kemrar baire nizor decor odikar firi faibolla cóto cóto Rohingya zubok Arkanor meçir mazé mori zargói. Bohú Rohingya zubok asé Naf nodit mori giyói. Bohú Rohingya zubok asé aijjó gufone nizor sádinota firi faibolla, nizor dec firi faibolla. Bohú Rohingyar zubok ókkol ehóno zuddó gorédde óile asé. Ehóno Bormar bútore Mog Borma loi, ei Arakan Army loi lorái gorí nizor foran di féladde, cóhid ói zargói de, eilla bout Rohingya zubok ókkol asé, zará kemrar baire. Ún óilde original decpremik. Ún óilde original Arkan premik. Ún óilde original Arkanolla hañdoinna. Zará nizor maáre, nizor bóinore, nizor boure, nizor masum masum, nizor adoror sontanore félai zaiyóre, nizor bafor dinna, dadar dinna dec ene Moge hái félaibo de, Moge engori ere nirjaton goribo de. En hoi Mogor loi zuddó gori hoi cóhid óiyum, noi gazi óiyum. En hoi hoiyóre bout Rohingya fuain asé, hor Arkanor bútore zuddó gori gori foran di félaibo de. Ún óilde original Rohingyar ador goróiya, Rohingyare fem goróiya, Rohingyar dec Arkanore bálobacoiya. Ún óilde nizor bou fuain ehóno etim, sára kemp ekdin átaile bout Rohingya zubokor bou faiba, ze Arkanolla mori giyói tar bou fuain etim. E manúic ún hondilla kemrar samne no aiyé. Ar zattu Arkanore besido mone óibo, Rohingya ólore besido, terfalot táke de ínore manob odhikar deháiye roidiya, ei cótan Peter Saiful maze maze foricoy de, ite bole manob odhikar kormi. Manob odhikar mani manúicor fokké, niriho manúicor fokké, zulum háiye de ítarar fokké, nirjaton háiye de ítarar fokké zará mate, hotá hoó, únore hoó de manob odhikar kormi. Zen añí ekzon manob odhikar kormi. Añí ei 9-10 bosór Rohingyar mozlumor fokké añár kontho, añár awaz añí tuli zai. Eilla bohú Rohingya zubok ól asé, zará nizor zatilla hañde, ún óilde decpremik, ar ún óilde cótan, Ruhul Khan cótan, Peter Saiful cótan, ún beggún Cristianor missionary di soledde. Ei Ruhul Khan fua ítare soladde hone? Peter Saifulla. Arkanolla fet fuijjé de Ruhul Khannattú no, fet fuijjé de Shahin Abrarottú. Shahin Abrar Bangladecor Kutubdiyar uggwá fua. Kutubdiyattú Rohingya kempot sóori goitte aiccé, 5 bosór sóori gorí, ítattú Rohingya ólor dukko, bedona, zontrona ín dekí ítar dilor mazé eén ekkán fet fuijjé de, íte 5 bosór dóri gobecona gorí ei íba leikké. Íba lekár fore íba cúr goijjé. Cúr gorár fore íte sinta goijjé de, añí to Rohingya noó, ze honó uggwá Rohingya fuare diyóre añí prokac gorí. Eén hoi Ruhul Khannar loi ítar loi foricoy óiye sóori. Sóori zadde foricoy óiye, hoóde, "Ikká aisá uçá, ikká aisá," bóli, dhakile hoóde, "Tor dui bái enka bái, ai dile somboi, bái, fotoka ekkán lo, fotoka ekkán lo, ikká, ikká dóribi, Arkanor fotoka lobi," eén teén gorí, ite to modo, ite to modo, iya cótan eri, cótan to modo. To modo iyare faiyére, Shahin Abrar hoóde ite, fua ite, seder beder mikká, ei ite gazakur mikká, sehera tehera, itare diyóre fokac gorí. Eén hoi Shahin Abrar itare loi zai, ganno itar diyóre just fokac goráiye de. Somosto leká, somosto cúr, somosto hoctó Shahin Abraror. Tóile Arkanolla fet Shahin Abrarottú fuijjé de. Itattú no, gazakurottú no. Ó, Arkan marti itattú no. Arkan leikké ze, gobecona goijjé ze, íbattú fet fuijjé de. Yían onorare esposto buzái dilam de. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Eko mo raza dilla Arakan hamare mozlum kaumon ki watan hai. Ham sab Arakan ke liye jaan de dunga inshallah. Arakan ki jawano, taiyar ho jao. Apne watan ke liye kafiron se mukabla karne ke liye aa jao.